live. Eent, zwee, dräi. Hallihallo. De Jérôme ass nees do. Gesitt der mech? Héiert der mech? Ginn ech mol op Youtube kucken. Ah nee, do ass d'Foto nach net. Wat ass dann do geschitt? Nach eng Kéier. Ja, hei ass d'Foto. An den Toun? Den Toun ass och do. An wien ass am Videochat Nummer 114? Keen. Ech si ganz eleng. Kee wëll mat mir gratis Lëtzebuergesch léieren. Ja, d'Liewen ass net einfach. Ah, No longer listless ass do. Moien, No longer listless. Dat heescht, et funktionéiert. Dat ass wonnerbar. Da maan ech d'Kamera mol un. Eent, zwee, dräi. Tata! Moien, hei sinn ech nees. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Jo, wat gëtt Neits? Net ganz vill, ne? Roberto ass och do, den Toun ass gutt. Ah Zara, moien Jérôme, moie Jérôme, Sarah, moie Sarah, wéi geet et? Et geet. Ma da fänke mer lues un, hein? Wat gesitt der op der Foto? Jo, d'Sarah schreift, afrikanesch Elefant. Elefant ass männlech. Da musst der dat Adjektiv dann och richteg deklinéieren. Maan ech de Logo mol ewech. Jo, wat gesitt der da Schéinst op der Foto? Also D'Sarah seet en afrikaneschen Elefant, männlech, e n, en n bleift stoen. Jo, wat huet hien hei vir? Woumadder drénkt hie Waasser? Wësst der, wéi een dat nennt? Dat ass e Rüssel. Jo. An hei hutt der e bësse Waasser, e Waasserfall géing ech soen, e Mini-Waasserfall. An dann eben Steng. An den Elefant huet grouss Oueren. An dat Wäisst hei, dat nenne mer Stousszänn. An hei hannen, dat ass säi Schwanz. An hunn der eng, zwou, dräi, véier Patten. Voilà, dat ass en Elefant. An wou gesäit een normalerweis en Elefant? Wou si mer haut? Wie weess dat? Da rot mol. Kenia? Nee, net Chute d'eau, jo, mee mir sinn net. A Kenia, géing ech soen. Mir sinn net a Kenia. Ech muss emol oppassen, dass net ze. Net a Kenia, géing ech soen. Nee, dat ass schonn aussergewéinlech. Ech hunn déi Foto hei och op Unsplash fonnt. Moie Michèle, jo, an engem Zoo. An engem Zoo. Zoo ass männlech, also oppassen, an engem Zoo, Positioun, an engem Zoo, jo. A wou ass deen Zoo? Dat ass eben elo déi méi interessant Fro, Wou ass deen Zoo? Wou? Richteg Michèle, an engem Zoo. Wat mengt der? Nee, an Europa. An Europa. Ech war och iwwerrascht. Op d'mannst stoung et mol esou op unsplash.com. Boah, dat ass jo onméiglech erauszefannen. Dofir weisen ech Iech dann den Alexandre, hie wéisst et vläit. Mee en ass nach net do. Zu Lëtzebuerg? Nee. Nee, d'Sonn schéint, ass net zu Lëtzebuerg. An engem Zoo ass et traureg, schreift d'Sarah. Jo, léiwer an engem Zoo wéi guer net méi do, he? Normalerweis gëtt en Elefant jo awer och elo net vu Léiwen oder Tigeren ugegraff. Ass och net esou schlecht. Mee bon, ech weess, wat s de mengs. Maja, da kucke mer eis déi Plaz un, wou deen Zoo do ass. An zwar ginn ech dann hei, ech hoffen et klappt, zack, voilà, zu Prag. Ja, da sidd der och iwwerrascht, he? Ween hätt dat geduet? Maja, wat steet dann am Wikipedia? Prag ass d'Haaptstad vun der Tschechescher Republik. Tschechesch Republik oder Tschechien. Kuckeswäertes, Prager Buerg um Bierg Hradschin, grouss Bauefforte vum Jang de Blannen. Jang de Blannen, de Johann vu Lëtzebuerg, gebuer den 10 August 1296 um Bock a gestuerwen de 26 August 1346 an der Schluecht bei Crécy-en-Ponthieu, war Grof vu Lëtzebuerg, vu Chiny a Kinnek vu Béimen. Voilà. Jang de Blannen. A sengem Bouf Karel den Éischten. Jo, dat ass fir d'Geschichtsfrënn. Also Lëtzebuerg ass enk mat Prag, mat Tschechie verbonnen duerch d'Geschicht. D'Karlsbréck, maja, do kinnt mer och eng Kéier goen. D'Alstadplaz, Maartplaz mat der astronomescher Auer. Um Mereistuerm, Téinkierch a Jan Hus Monument, Wënzelsplaz mam Nationalmusée, Tschechesch Republik, gegrënnt, fondée. Moie Gisèle, en Zoo ass e Prisong, Sarah, jo, an Wéint dem Corona liewe mir elo all an engem grousse Prisong. Gegrënnt ca. 885, d'Fläch, d'Awunner 1,2 Milliounen an 41.000 Awunner, 2012, Prag. An do zu Prag ass eben déi Foto an deem Zoo gemaach ginn vun deem Elefant. Dat ass d'Geschicht. Gi mer eng Kéier zeréck an de Wikipedia, da weisen ech Iech och den Artikel iwwer déi Tschechesch Republik. An zwar hei. Voilà. Jo, also d'Tschechesch Republik oder Tschechnien, Tschechien, ass e Land a Mëtteleuropa. Et grenzt am Norden u Polen, hu mer erëm Polen, am Osten un d'Slowakei, Éisträich, am Süden un Däitschland. Ah nee, Éisträich am Süden an Däitschland am Westen. Ok. Voilà, jo. Also et huet vill Nopeschlänner. A mir sinn hei. Ganz kleng, ganz bescheiden. Moien Ashit. Moien Eugenia. No longer listless. Huet de Jang op Lëtzebuergesch geschwätzt, geschwat? Maja, wann dee Personnage Iech interesséiert, dann kucke mer eis dat eng Kéier un. Awer net haut. Ech huelen un, dass en awer iergendswéi e bëssen eis haut géing verstoen. Loosse mer mol soen. Ob mär hien géinge verstoen, weess ech net, well säi Lëtzebuergescht, wann en dann Lëtzebuergesch geschwat huet, hat warscheinlech eng aner Faarf wéi eist Lëtzebuergescht haut. Maja, an dann 1918, nodeem d'éisträichesch-ungaresch Duebelmonarchie nom Éischte Weltkrich an d'Gette gaange war, si ass an d'Gette gaang, dat heescht si ass futti gaang, war eriwwer, game over, gouf d'Tschechoslowakei, de Virgängerstaat vum haitegen Tschechien, vum vum haitegen, seet een net vun der haiteger, vum haitegen Tschechien an der Slowakei gegrënnt. Vun Nazi-Däitschland besat an opgeléist, gouf d'Tschechoslowakei 1945 frësch opgeriicht, also nom Krich Tabula rasa, en Neistart, a war vun 1848 un e kommunistesch regéierte Staat. D'Federatioun huet d'Tschechesch Sozialistesch Republik an d'Slowakesch Sozialistesch Republik um Pabeier gläichgestallt, gouf an der Praxis awer staark vun den Tschechen dominéiert. Enn 1989, no der Sameter Revolutioun, Sameter Revolutioun, ginn déi esou gutt wéi onbluddeg, sans, sans, without blood, no fighting, pas de que dispute, pas de blessure. Sameter-Revolutioun, huet d'Kommunistesch Partei der Oppositioun musse Plaz maachen, huet musse Plaz maachen. Den éischte Januar 93 sinn Tschechien an d'Slowakei offiziell vunenee getrennt hirer eegener Wee an d'Onofhängegkeet gaangen. Also Tschechien an d'Slowakei si lo getrennt. Moien Alexandre, moie Larsol, moie Liam. Ech boykottéieren d'Zooen, schreift d'Sarah. Ok. D'Tschechesch Republik ass zanter 1999 Member vun der NATO a vun 2004 un an der Europäescher Unioun. Haaptstad a gréisst Stad am Land ass Prag. A voilà, dat ass d'Geschicht vun Tschechien. Nationalhymn, Kdem domov muc. 10 Milliounen an 350.000 Awunner, ass jo net grad näischt. Se hunn e President, de Miloš Zeman, an e Premierminister, den Andrej Babis. Offiziell Sprooch ass Tschechesch. Voilà, an d'Nationaldevise ass Pravda vítězí, d'Wourecht gewënnt. Loosse mer hoffen. Wiem seng Wourecht? Jo, dat misst Samet, no dar Sameter Revolutioun, wou war dat elo, wou war ech dann do? Jo, dat ass e Feeler, no dar Sameter Revolutioun, sorry. Alexandre, du muss hinnen hëllefen, Wikipedia brauch dech. Mell dech Alexandre, du kriss och e schéine Cadeau bestëmmt. Voilà léif Frënn, also fir déi wou bësse méi spéit komm sinn, hei ass d'Foto vum amerikaneschen Elefant, vum afrikaneschen Elefant an déi Foto ass an engem Zoo geholl ginn an deen Zoo ass zu Prag, sou steet et op unsplash.com an dofir hunn ech e bëssen haut vu Prag a vun Tschechien geschwat. Liam freet, Méchs du Pole muer? Nee, mer ware schonn elo zweemol zu Polen, zweemol a Polen. Polen ass elo bësse roueg. Voilà. Ech wollt eigentlech just an den Zoo goen, en Déier weisen. An ech war iwwerrascht, dass deen Zoo do zu Prag ass. Sou leeft dat. Wat hunn ech iech nach preparéiert, léif Frënn? Jo, am englesche Wikipedia hutt der natierlech méi Informatiounen iwwer de Prager Zoo. Voilà, also dat muss eppes ganz Spezielles sinn. 1931 ass en opgaang an mat Giraffen, Komodo, also schéi Fotoen. De Prager Zoo. Elephant dung sold as a fertilizer. Elefantekaka. Excellent. Bon, ech muss nees seriö ginn. Ja, ähm, d'Liam, äh, de Liam freet, Waarts du op d'Katja? Ech weess net, ob d'Katja nach am Land ass oder ob et scho fort ass an der Vakanz. Alexandre, Haha, en Elefant aus Tschechien, jo, ween hätt dat geduet? An jo, wat et alles gëtt. Wat wollt ech iech nach weisen? Jo, gëschter hat ech jo, ware mer zu San Francisco an do hat ech jo déi Fro mat der Golden Gate Bridge a mat der Faarf an ech hunn einfach d'Plaz net erëmfonnt. Jo Liam, vläicht preparéieren ech eng Kéier eppes mam Katja zesumme wann et Zäit huet iwwer Polen. Mir hu jo schonn e Quiz gemaach. Wat wollt ech soen? Jo, ech hunn awer elo déi Plaz erëmfonnt. The color of the bridge is officially an orange vermilion called International Orange. The color was selected by consulting architect Irving Morrow because it complements the natural surrounding and enhances the bridge's visibility in fog. Dat heescht déi Faarf déi passt gutt an d'Ëmgéigend, natural surroundings, an si mécht d'Bréck méi visibel am Niwwel, dans le brouillard on la voit mieux. Dat ass de Grond firwat d'Golden Gate Bridge déi Faarf huet. Ech hat jo gelies, ech hunn et just net erëmfonnt. Voilà, léif Frënn, huet een eng Fro? Si brauchen dat. Jo, brauch Pole Reklamm a mengem Videochat. Dann, wann der op Youtube gutt gekuckt hutt, dann hutt der vläicht gesinn, datt ech haut wëll e bësse Grammaire maachen, well jo, dat ass en Evergreen, Dir maacht déi Feeler ëmmer, Dir. quasi all meng Schüler. An et ass och schwéier, well Dir musst wëssen, ass et männlech, weiblech, sächlech, ass et en Dativ, wéi sinn d'Endungen. Dofir fir d'éischt e bëssen Theorie an dann e prakteschen Exercice, wou ech dann op Är Mataarbecht zielen. Dir kennt jo meng Säit grammaire.lu. An do hunn ech hei zweet Adjektiver. An zwar geet et hei ëm déi attributiv Adjektiver oder am Franséischen les adjectifs épithètes. Net ze verwiessele mat de prädikativ Adjektiver oder am Franséischen les adjectifs attributs. Dat ass scho mol super. Am Franséischen heescht et anescht wéi am Däitschen. Oh, meng Kamera stéiert. Kuerz ewech. Sorry, falsche Knäppchen. Do. Also prädikativ Adjektiver an les adjectifs attributs, dat maache mer net, dat ass och nach net blo, dee Link gëtt et net. Dat ass och relativ einfach, dat sinn déi Adjektiver, déi riets stinn. An d'attributiv Adjektiver, am Franséische les adjectifs épithètes, déi sti lénks an déi maachen eben déi vill Problemer. Da kucke mer eis dat un. An bon, do geet scho mol lass, Artikel plus Adjektiv. Da muss ee wëssen, wat fir en Artikel, hein, wat fir en Artikel. Du hues den onbestëmmten Artikel, du hues de bestëmmten Artikel, dann hues de de bestëmmten Artikel, dee betount ass. Du hues och d'Demonstrativer, also du hues ganz vill sou kleng Wierdercher, déi virun engem Substantiv kënne stoen. An da muss een ebe wéi gesot oppassen, ass et en Nominativ, Akkusativ, en neien Hond, eng nei Auer, ech maachen e bësse méi grouss, ah wéi geet dat, nee dat ass de falsche Knäppchen, esou, jo, en neien Hond, eng nei Auer, en neit Haus, an dem Pluriel nei Hënn, nei Aueren, nei Haiser, mä dat maache mer haut net, dat hu mer scho gemaach. Den Dativ hu mer och scho gemaach, mä wéi gesot, dee kann een ëmmer erëm widderhuelen, mat engem neien Hond, mat enger neier Auer, mat engem neien Haus, dat ass sächlech, an dann am Pluriel mat neien Hënn, neien Aueren, neien Haiser. Am Pluriel ass also einfach. Dat ass, wéi gesot, beim onbestëmmtenen Artikel. Dir hutt dat Ganzt natierlech och beim bestëmmten a betounten Artikel. An zwar haaptsächlech bestëmmt a betount, well, oh do ass e Feeler, plus Adjektiv, dat muss ech änneren, well wa mer esou en Adjektiv benotzen, dann huele mer ganz gären dee bestëmmten a betounten Artikel, donc article défini accentué, deen neien Hond, déi nei Auer, dat neit Haus, déi nei Hënn, déi nei Aueren, déi nei Haiser. Hond, chien, Auer, montre, Haus, maison, an am Dativ mat deem neien Hond, mat där neier Auer, mat deem neien Haus, mat deenen neien Hënn, deenen neieren Aueren, deenen neien Haiser. Also net evident. Wat eis haut interesséiert, dat ass awer hei uewen déi heiten, déi do. Déi interesséieren eis elo, fir den Exercice ze maachen. D'Nimm sinn d'selwecht, awer d'Meenung ass et net, schreift de Léa. Merci. Dat huet wuel näischt mam Adjektiv ze dinn, dat ass awer net schlëmm. Sou, an dann ginn ech hei kucken bei den Exercice. Deen ass hei. Jo. An dat ass e Billermix. E Billermix mat Dativ. Do musst der oppassen. Ech hätt elo gären, dass der den Dativ sot. Wat gesäis du op der Foto? Ech maachen e bësse méi grouss, dass jiddwereen et gesäit. Hei uewe riets do déi Këscht, da gesitt der. Dann ass et, oh elo ass et ze grouss. Ech maachen, dass et awer passt. Sou. Sou, elo passt et. An da muss der ebe soen, ech gesinn e Bild mat, an dann hutt der hei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ech hëllefen Iech beim éischte Beispill. Mat eng Léifhond oder engem léiwen Hond. Also setzt wann ech gelift den Artikel, onbestëmmten Artikel, plus d'Adjektiv Net just, ah, et ass en Hond, mee mat engem léiwen Hond. Ech gesinn e Bild mat engem léiwen Hond. De Liam stellt eng Fro, mee ech verstinn déi net. Wa mir schwätzen, ass den an dee bal d'selwecht gesot. Jo, a vergiesst och wann ech lift d'Nummer net, hä? Eent, also ech gesinn e Bild mat engem léiwen Hond an dann 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Voilà. Fëllt aus, schreift einfach. D'Adjektiv ass egal, hein, muss just richteg deklinéiert sinn. Ech gi geckeg. D'Tessy ass do! Tessy, Superstar Tessy! Woah! Tessy, Moien Tessy! Wéi geet et Tessy? Merci! Ech hu schonn éiweg näischt méi vun der héieren. Dat ass awer léif. Hues de alles gepackt um IFAN? Jo, hutt der schéi Journée pédagogiquen. Mir si leider net zesummen an engem Grupp, mee et ass ganz léif, dass de eng Kéier kucke kënns an du kanns ëmmer erëm matmaachen, en Exercice schécken oder en Text oder e Video. Schéine Bonjour Tessy. A wann s de d'Steffi gesäis och schéine Bonjour. Ech ginn elo erëm eraus, da kënne si sech besser konzentréieren. Merci Tessy fir de Besuch. An Liam. My question is if we say den an deen is the same. Well deen is more precise. Mat enger bloer Kap an d'Katja, do ass et! Moie Katja, merci fir de Besuch. Maan e klengen Exercice. Probéiert wann ech gleeft hei d'Biller auszefëllen, den Text, Artikel plus Adjektiv, awer am Dativ, hein, mat, mat engem léiwen Hond. Jo, mat enger schéiner Auer, mat engem schéinen Hiem, wow! Mat enger wäisser Heizung, schreift den Alexandre, mee dat kritt A-Trema, net weisser. Larsol schreift schwaarzer Kap, oh, dat ass éischter blo, he? D'Katja seet, mir hunn dësen Exercice scho gemaach, wow, dat stëmmt, awer net am Dativ. Souwäit ech weess. Oder sinn ech total geckeg? Ech war an der Stad fir Yoga ze maachen. Dat ass wichteg, Yoga an dësen Zäiten, Katja. Du muss mental staark sinn. Mee ech mengen, du bass mental mega staark. An och kierperlech. Mat enger, ne elo schreifs de rëm weisser Mutz, Alexandre, et ass wäiss, wäiss, esou, wäisser Mutz oder wäisser Kap, mat enger wäisser Kap, voilà. De Liam freet dech, Katja, war et gutt, de Yoga? Mat schwaarze Stiwwelen. Jo, dat ass richteg. Nee, Larsol, net mat schwaarz Stiwwelen, 't ass en Dativ. Mat schwaarzen, e n an den n fält ewech. Jo, an nach zwéi Stéck, den 8 an den 9, an da ginn ech Iech d'Léisung. Dat packe mer nach. Mat engem, ah, ah nee, Eugenia, Läffel ass männlech. Ass net mat enger Sëlwerläffel. Ass männlech. Schéine Läffel, jo. Mat engem. Nee, Alexandre, mat engem wäissen Läffel, mee den N fält dann ewech an 't ass net wäiss, de Läffel ass sëlwer, mee et ass egal. Katja schreift super gutt, mat zwéin T, Katja, super gutt. Du muss eng Zoom Yoga Klass maachen. Ech sinn iwwerzeegt, de Liam mécht direkt mat. Bon, hu mer nach dee leschten, den 9? Jo, Lars-Sol, mat engem Läffel ass richteg, awer du hues d'Adjektiv vergiess. Den 9 nach. TT. Wat heescht dat, Katja? Bon, dann kucke mer eis d'Léisung un. Oh, gees de nees, Tessy? Dat ass awer léif, dass de kucke komm bass. Also, hoffentlech geschwënn eng Kéier an engem Zoom, he? An du bass ëmmer wëllkomm. Superstar, d'Zukunft vun eiser Sprooch. Au revoir, merci, he? Voilà, wou war ech stoe bliwwen? Alexandre, Jo, also. Mat engem schwaarze Seel, na, dat ass kee Seel, dat ass e Kabel. Bon, also zwee mat enger bloer Kap, dat ass weiblech. 3 mat enger deierer Auer, deierer Auer, jo, weiblech. An dann de 4 mat engem wäissen Hiem, dat ass sächlech, engem wäissen Hiem. 5, dat ass eng Heizung, d'Wierder op ung sinn ëmmer weiblech, also mat enger klenger Heizung. 6, dat ass en Hutt, Hutt ass männlech, mat engem flotten Hutt. 7, Stiwwelen, Pluriel, mat schwaarzen Stiwwelen, den n fält ewech, an dann 8 mat engem, ah ech hu geschriwwen mat engem Läffel aus Metall, mee ech hätt och kënnen mat engem Sëlwer, sëlwere Läffel oder mat engem Sëlwerläffel, mat engem sëlwere Läffel, mat engem sëlwere Läffel, déi zwee gi warscheinlech. An den 9 ass dann mat engem laange Kabel, Kabel ass männlech. D'Katja schreift, Ech hunn dat scho gemaach, awer ze vill Zoom, Teams Meeting a sou weider ass e bësse langweileg. De Liam schreift, Ech hu Yoga haut den Owend mat enger Kolleegin vum Cours doheem gemaach. Ah sou, de Liam mécht Yoga. Voilà. Dat verstinn ech, Katja. Jo, d'Katja ass méi fir, wéi nennt een dat, d'Realitéit, net virtuell. Bon, da kucke mer hei ënne riets, ass alles richteg? Hei de bloe Knäppchen, dann drécken ech drop. Bravo! Alles richteg! An wee freet sech? Déi ganz Banannefamill! Yuppi! Dat hutt der gutt gemaach! Voilà! An ech sinn och frou. Iwwregens kann ech deen Exercice och d'nächst Woch nach eng Kéier spillen an da maacht der erëm alles falsch. Nein, net grad alles falsch, awer et ass eben net einfach, ech verstinn. Do gesäit een de Virdeel vum Engleschen, he? I see the red car, I am in the red car, in a red car. E bëssen ännert dat sech awer, the an en, jo, mee d'Adjektiv ännert net. Maja, huet soss een eng Fro? Nee. Mat engem Schwäiz. Bravo Jérôme. Jo Sarah, ech weess och net. Also ech maachen déi Exercicer, ech maachen déi Exercicer super richteg. A wee kënnt dann hei? Dance! Heen danzt andauernd. Eise gudde Frënd, de Banannejemp, Banannejupp, Banannejoss geet och, ass egal, Banannejupp. Jo, ech hunn dat vu klengem u geléiert an iergendswéi maan ech dat richteg. Fir mech ass dat esou falsch, wéi wann dir am Franséische géingt soen, La petit téléphone oder la petite téléphone, jo et ass le petit téléphone. Ok, Banane Jupp, jo. Huet een eng Fro? Nee, keng Fro? Alles verstan? Dat war eise klengen Ausfluch haut an d'Welt vun der Grammaire. Dann hunn ech nach e puer Artikelen erausgesicht fir e bësse mat iech ze poteren an ze schnëssen op rtl.lu. Fir all déi vun iech, déi eng Aarbecht sichen, rtl sicht en neie Wiederfräsch. Ah jo, Luxembourg's next Wiederfräsch. Kuck mol wéi schéin, mat enger Mask. D'Wieder, dat ass d'Meteo, an de Fräsch, c'est la grenouille, de frog, the weather frog. An wann dir gären lo fir rtl wëllt d'Wieder presentéieren, da mellt iech. Da liesen ech iech et vir, ech man e bësse méi grouss. Wollt dir ëmmer scho mol virun der RTL-Kamera stoen? Wollt dir och eng Kéier ganz Lëtzebuerg soe wéi, eieiei, d'Wieder gëtt an dobäi nach gesi wéi et hannert de Kulisse, eieiei, vun der rtl Meteo ausgesäit? Dat ass en Dramjob. En Dramjob. Dofir maachen ech hei Reklamm dofir. Dramjob. Dramjob. Wat ass den Ënnerscheed tëschent enger Mutz an engem Hutt? Jo, en Hutt, dat ass méi fir eeler Hären, pour des Messieurs, an eng Mutz, dat ass méi fir Kanner, eng Mutz aus Woll, en laine. En Hutt ass ni aus Woll. Dat hei ass éischter eng Kap. Mutz, c'est plutôt un bonnet. Jo, also, wollt Dir, dat ass den Imparfait vum Verb wëllen, dann ass dat elo Är Chance! Yeah! D'Aktioun Luxembourg's Next Wiederfräsch mécht et dëse Summer nees méiglech. Dëse Summer ass Är grouss Chance fir d'Wieder op rtl ze presentéieren. Mellt Iech elo hei un, dat ass d'Verb umellen, enregistrez-vous, de Virnumm, den Numm, d'E-Mail-Adress, d'Adress, d'Postleitzuel, d'Lokalitéit, den Telefon, de Gebuertsdag ass wichteg. An dann ech confirméiere blablabla, yes, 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 an da mäi Formulaire verschécken. An da kënnt Dir vläicht geschwënn op rtl, bei rtl d'Wieder presentéieren. Muer gëtt et sonneg, lëfteg. Dat wier dach eppes fir den Alexandre. Da kéints du zum Beispill wëndeg oder wandeg, du kéints dat dann aféieren, dat Wuert. D'Leit wiere bestëmmt begeeschtert, Lëtzebuerger. An rtl gëtt e bësse méi gekuckt wéi de Jérôme Lulling Videochat. Bësse méi, ëm déi 70.000 an der Moyenne. A mär si bei esou, wann et gutt geet, si mer zu 100, déi dann an den Archive kucken. Mä elo live si mer, ech weess net, maja, wéi vill si mer elo? 15. Ma ass ja besser dat wéi näischt. Voilà, ass een interesséiert vun Iech, fir den nächste Wiederfräsch hei zu Lëtzebuerg ze ginn? Ech kopéiere mol de Link hei an de Videochat. Et gëtt e puer Joer wou ech hunn e Mann am Meteo gesinn. Jo, du kanns dech och umellen fir d'N-Reegel an rtl Redaktioun matzebréngen, schreift den Alexandre. Ech sinn ze al. Dat wier vläicht eppes fir d'Tessy, d'Steffi oder d'Christine, wie weess. Dramjob. Oder ee vun iech. Dat wier mol interessant, wann eng Kéier en en Net-Lëtzebuerger, dee Lëtzebuergesch geléiert huet, dann d'Meteo géing virstellen. An et ass d'Sprangbriet, le tremplin, fir eng international Weltkarriär ze maachen. D'Monica Semedo, mengen ech, huet laang d'Meteo op rtl presentéiert. A lo ass si Europadeputéiert. Europadeputéiert! Dat ass dach Wahnsinn! Dofir, gitt bei rtl, probéiert Är Chance. De Liam schreift, et sinn ëmmer Fraen am Moment. Maja, da mell dech, Liam. Mell dech! Net fäerten! Voilà, dat war meng kleng Reklamm fir rtl. Dann hunn ech bei rtl och nach dat hei gesinn. Wéi wäert sech an Zukunft un d'Pandemie erënnert ginn? A Wéi wäert sech an Zukunft un d'Pandemie erënnert ginn? Sech erënneren un, se rappeler de, hein, to memorize, to, how will we remember in the future the pandemic? Dat Dat kléngt scho bal, wéi wann d'Pandemie eriwwer wier, mee si ass voll do. Mir brauchen eis net ze erënneren, et ass nach voll do. Jo, dat ass dann e Reportage vum siwente Juli 2020 vum Anouk. De Reportage, dee weisen ech Iech natierlech net, well soss kënnt erëm Youtube a seet, nee, dat däerfs de net. Mat der Coronakris erliewe mer eng Zäit, déi an d'Archiven agoe wäert. Ah bon, elle va rentrer dans les archives. Katja, Ech schécke mäi CV, mir kucke wat si soen. Excellent Iddi, Katja! Plus, wann s de bis do bass, da sees de, Hey, ech wëll och e Yogacours maachen. A patsch! Katja Superstar. A vläicht kënns dann och nach eng Kéier zeréck hei an de Videochat bei eis bësse poteren. Vill Gléck! Ausländer Lives Matter. En Auslänner, pardon, oder eng Auslännerin fir de Wiederfräsch. Vill Gléck! They are jumping the gun. D'Uni huet e Site gemaach, jo. Moien Aisha Mvete. Jo, vu wou bléist de Wand? Katja, Jo, dat ass vill méi einfach. Mir brauche just e puer Wierder ze kënnen. Wolleken, bedeckt, et reent, d'Temperatur klëmmt, d'Temperatur fält. Si kinnten am Fong och déi Sendunge vu virun zwee, dräi Méint oder Joer weisen. Dat widderhëlt sech ëmmer erëm. It's always the same. Dat ass wéi bei mär mam Adjektiv. Ëmmer dat selwecht. Wat steet dann hei nach? D'Sarah schreift, D'Katja ass ze vill intelligent fir den Job. Katja, du hues eng Fanbase hei. Meteo Girl. D'Uni huet e Site gemaach fir d'Pandemie, schreift de Liam. Den Alexandre, D'Katja kann e gudde Fokus op d'Wieder op de Seychelle maachen. Seychellen oder Seychellen, ech weess net wéi dat ausgeschwat gëtt. Give it a try. Jo, wéi dës Zäit soll konservéiert ginn, domat beschäftege sech Historiker schonn haut. Jo, wéi maache mer dat elo, fir datt dat dann an de Geschichtsbicher, wann et iwwerhaapt nach Bicher gëtt an Zukunft, als PDF-File dann eben ausgesinn. Gläich en halleft Joer beschäftegt se eis, d'Coronakris. D'Pandemie huet d'Welt ëmmer nach am Grëff, donc elle tient toujours encore le monde dans sa main, an et ass nach net ofzegesinn, wéini dat op en Enn komme wäert, when will it finish, we don't know. Wat kloer ass, dës Zäit wäert och fir d'Zukunft Konsequenze mat sech bréngen a spéider Generatioune wäerten dëst Thema wuel als eent vu villen am Geschichtsunterricht behandelen. Wow. Wann et da spéider Generatioune gëtt, hein? We don't know if there are future generations, on sait pas s'il y a, s'il y aura des générations futures, we don't know, maybe this is the end. D'Apokalyps? We never know. Scary. Fir dass an den Archive vu muer net just offiziell Fotoen, Dokumenter a Statistike ze fanne sinn, beschäftege sech Historiker an ënnerschiddleche Projeten domat, d'Realitéit vun haut ze conservéieren. Voilà, kënnen also dann och eise Videochat an hir Archiver ophuelen. Am Lëtzebuerg City Museum huet een den Opruff gemaach, fir perséinlech Géigestänn ze sammelen, déi d'Corona-Zäit illustréieren, des objets personnels ze sammelen, de les collectionner. Eng 50 Propose goufen eragereecht, wouvu 15 Objeten zeréckbehale goufen an elo am Depot vum City Musée conservéiert ginn. Voilà, wat schreift der mer da Schéins? Merci Sarah, dat ass léif, schreift d'Katja. Dat weisen ech dach. An och Portugal a Griichenland hunn si och e Site gemaach. Dann, entscheedend war fir dës Decisioun manner den Objet selwer ewéi d'Geschicht, déi hannendru stécht, wéi de Conservateur Gilles Genot erkläert. Also d'Geschicht ass wichteg, d'Geschicht hannert dem Objet. Ob a wéini een dës Objete spéiderhin an enger Ausstellung wäert gesinn, ass awer nach ongewëss, dat kéint een eréischt mat engem gewësse Recul aschätzen. Ah, on sait pas encore s'ils vont exposer tous ces objets, faut attendre un petit peu, so they don't know yet if they will show these objects, we have to wait a little bit. Op der Uni gëtt dogéint un enger Ausstellung geschafft, där ee live beim Wuessen nokucke kann. Wow! Live! Wéi am Videochat. Mat der Plattform covidmemory.lu verfollegt de C2DH, Luxembourg Center for Contemporary and Digital History, ass dat net dee Personnage aus dem Star Wars? Dididididid. D'Zil, en digitaalt Archiv unzeleeën, an deem d'Erënnerungen, Reflexiounen a Gedanke vun de Lëtzebuerger an der Corona-Kris festgehale ginn. Dat Archiv nennt sech Google. Näischt, näischt soen. Méi wéi 230 Bäiträg goufe mëttlerweil eropgelueden, vun Texter iwwer Fotoen hin zu Videoen. Ergänzt soll d'Plattform spéiderhin och duerch Interviewe ginn, si soll ergänzt ginn, ok, déi Fuerscher iwwer déi ganz Zäit mat Dokteren, Dokteschen an Infirmieren, Infirmièrë gefouert hunn, déi an den Hotspots geschafft hunn. Hotspots. Voilà, léif Frënn, wat schreift der mer da Schéins? Nee, dat ass keng Apokalyps. Gutt Iddi! Ech kann och meng Mask opginn, eraschécken. Jo, du kanns deng Mask eraschécken, Alexandre. Liam, Jo Katja, du bass ganz intelligent. Ech hunn dat och am Cours gesinn. Katja, Wat ass geschitt? Du hues nëmmen Admirateuren hei. Et gëtt keng Apokalyps. Eng eng gëlle Mask. Eng gëlle Mask fir d'gëlle Fra. Wow, mir maachen eng Petitioun. Mir kënnen awer och d'Plack Covid 19 aus der Belsch fir de Musée huelen loossen. Jo, oder déi Fra mat der Zorro-Mask, kënnt der iech un déi erënneren? Déi war och genial. Voilà, also et gëtt sech beschäftegt, dat ass jo wichteg. C2DH kënnt der iech ukucken. Ech setzen iech de Link hei op den Artikel an de Videochat. Wann ech gleeft. An dann als nächst nach e bëssen Eldoradio. Éischt Fotoe vum Riserad op der Kinnekswiss. Mir hate gëschter dovu geschwat. An elo geet et lass. Hei ass d'Riserad op der Wiss, dat ass weiblech Positioun. Wheel of Fame. Heescht dat esou? Wheel of Fame, jo. Op der Kinnekswiss huet een domadder ugefaangen d'Riserad opzeriichten, monter, construire, to build it up. D'Stad Lëtzebuerg hat et e Méindeg ugekënnegt, op d'Kinnekswiss kënnt vum 11 Juli bis den 13 September e Riserad stoen. Sou laang! De ganze Juli, August, September, zwee Méint! D'Schueberfouer ass dach soss just Mëtt August bis bis September oder 3 Woche soss. Also dat wëll déi traditionell Schueberfouer wéinst dem Covid dat well ah ok dat well. Ça parce que, this because, dat well déi traditionell Schueberfouer wéinst dem Covid 19 dëst Joer ausfält, just een L, parce qu'elle tombe à l'eau. D'Opbauaarbechte sinn da scho voll am gaangen. Kuckt weider Fotoen an eiser Fotogalerie, kuckt iech hei d'Fotoen un. Ech weess net ob ech déi Fotoen däerf weise wéinst dem Copyright, Eldoradio. Solle mer e bësse kucken awer, d'Fotogalerie. 21 Fotoe, jo, dat ass de Camion. Ech setzen de Link hei an de Videochat. Ech wëll kee Problem mat YouTube an och net mat Eldoradio. Ech wëll Problem mat kengem. Mir sinn all léif matenaner. Jo. Sarah, Kee Witz, ech hu gëschter op rtl gekuckt, datt e Kärel aus Indien eng Mask aus Gold gemaach huet, gemaach, looss, gemaach, loosse gemaach huet. Eng Mask aus Gold loosse gemaach huet, jo. Si kascht, d'Mask, dat ass weiblech, si kascht 3.000 Euro. Liam, Message deleted by the Google moderator team. What did you write? Wat ass Google moderator team? Alexandre, Sech gemaach gelooss gouf. Jo, dat ass richteg, Dommheete si global. Bon, voilà. Hunn ech soss nach eppes fir ze weisen? Äh, jo, dat sinn d'Fotoen, déi hu mer dann och gesinn. Nee, eigentlech hunn ech Iech alles gewisen, wat ech haut preparéiert hunn. Huet ee vun Iech eng Fro? Ass eppes net kloer? Liam schreift, Ech hunn näischt geschriwwen. D'Katja schreift, Big Brother, Big Brother is watching. Warscheinlech. Wat ass dat do? Message deleted. Wat huet Google mat YouTube ze dinn? Wéi gesot, mir mussen oppassen. Huet een eng Fro soss? Wat soll ech moar presentéieren? Moar kënnt dat neit Sproochespill op rtl.lu eraus. En Donneschde kommen d'Kräizwuerträtselen. Ech, ah moar ginn ech och an den INL, do sinn nach mëndlech Tester, déi musse gemaach ginn. An awer fir den LAF-Test, Lëtzebuergesch als Friemsproochtest, net fir de Sproochentest. Liam, Ah, Google huet YouTube kaf, jo stëmmt. Wat wollt ech hei nach? Jo, kuckt Iech ëmmer exercice.lu oder grammaire.lu un. Ech hunn och bei exercice.lu e puer nei Exercicer higesat. Voilà, hei ass, wéi geet dat scho méi esou? Do gesitt der dat. An dat ass eben d'Foto Nummer 11 mat Dativ. Et stëmmt, d'Katja huet Recht, mir haten deen Exercice scho gemaach, mä dat ass den Nummer 5, de Billermix. Et sinn déi selwecht Fotoen, awer am 5, do ware se, also hei si se am Akkusativ, Nominativ, an hei si se am Dativ. Dat ännert alles. An jo, virdru war d'Tessy hei, ech konnt ëmmer nach net gleewen. Kënnt Iech nach un d'Tessy erënneren? An hatt huet och e puer ganz flott Exercicen gemaach. An ech hunn och e puer neier hei gemaach bei Quiz, Fro an Äntwert. Oh, spillt déi vläit nach net, well mer maachen déi dann hei am Videochat. Vill Gléck fir muer wënscht de Liam mer. Jo, ech hoffen, dass ech mech net ustiechen, he? I hope I will not get sick. Katja, Ech hunn den LAF gepackt fir d'Nationalitéit ze kréien amplaz de Sproochentest. Ah sou, wann s de den LAF packs, brauchs de de Sproochentest dann net ze maachen, oder? Wéini hues du den LAF gemaach? A wat wahnsinneg war, hien huet Lächer an an de Mask maache gelooss. Hien huet Lächer an de Mask oder an d'Mask, dat hänkt vun of, ob s de männlech oder weiblech ass, mee hien huet se maache gelooss. Dat ass eng Beweegung, dass hien d'Lächer an d'Mask maache gelooss huet. Also kee Schutz virum Corona, deen Aarmen. Dat ass gutt da, Katja. Katja, da bass du Lëtzebuergerin? Ah sou? An du krus eng Dispens virun 3 Joer, well s de den LAF gepackt hues. D'Katja ass Lëtzebuergerin. Du hues déi duebel Nationalitéit. Polin an Lëtzebuergerin. Gutt ze wëssen. Bass e Spio bass du eng Spiounin? Kënns de mech kontrolléieren? Oh, ass och egal. Äh, oh, dat ass gutt. Hues du de Cours civique gemaach? freet de Liam. Ech hu mäin Diplom dräimol kritt, ëmmer mat Orthographiefeeler. Jo, also du däerfs net kriddeleg sinn hei zu Lëtzebuerg. Kriddeleg, versteet der dat Wuert kriddeleg? Kriddeleg. Faut pas être am Franséischen difficile oder exigeant, pointilleux, not be too demanding. Ok, wéinstens am Diplom vläicht kee Feeler stoen, jo. Bling bling attitude fir deen Här mat der Mask, ok, ech verstinn. Fassi schreift d'Michèle, jo. Kuck mol hei, do, do, do ass en. Le gouvernement du Grand-Duché. De mega Logo. Bon, jo, ech wëll Iech och elo net hei ufänken ze langweilen. Ech soen Iech wéi ëmmer villmools Merci. Ech hoffen, datt ech muar den Owend och um 21 Auer erëm hei sinn, datt alles klappt um INL, ech mech net ustiechen oder vläicht déi aner net ustiechen. Da wënschen ech Iech nach en agreablen Owend. Ech probéiere elo nach mäin Trick mam Outro. Ech hoffen dat funktionéiert. Wat schreift d'Katja dann nach? Nee, ech hu kee Cours civique gemaach, ech hunn nëmmen den Exame gepackt, dat war d'Geschicht, Politik a sou weider. An de Liam freet, Awer du hues d'Nationalitéit kritt? An d'Katja schreift, Merci Jérôme. Gär geschitt Katja. Mee wat wollt ech soen? Fréier war et nach méi einfach d'Nationalitéit ze kréien. Du hues nëmme brauchen e Lëtzebuerger oder eng Lëtzebuergerin ze bestueden. Also däerf ee vläicht och elo net iwwerdreiwen, hein. C'est pas encore le moment de trop trop exiger, d'être trop exigeant. Léif Frënn, ech maache mech, villmools Merci an dann bis hoffentlech muer. Ok, 21 Auer. Nuecht. Stay home, well stay home. Mach Lëtzebuergesch mam Jerôme.